Horasma dihita saluhutna. Parhalado HKBP Kebayoran Baru pasaton tabe tuhamu saluhutna amang inang ruasni huriata tarlumobima dihamuna padua suara inahana sian rawalumbu dohot inang pendeta Friska Judita Borisimanjuntak narap dohot hita mandohoti parmingguon di huriataon laos patu pegehon puji-pujian tutuhata lasongoni nang tua karuas nama dohoti parmingguon secara live streaming tapahohoma rohata tapukama parminggota martangyang nahohoma hita di bagasan rohata be. Amin. Tapuji matuhata marhite enden nomor onom mamukasian ayat sada satro di ayat tolu.
hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tot di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Dialo debata do akan ajuk katroha, alai di lehondo asini rohana, tuaka na serep maroha. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan na sokal jalan na bonar. Dialohodo nagijang maroha jala dipatibohodo na serep maroha. Alani upangido hami tuho say ramotim hami asa unang jukat hami unang gincang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite todim asa uduk serep tobok jala burju rohanami diadopan ni halak saluhut. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dul mahamu. Tapuji matu hata marhite ede nomor 730 Tangihon hamuma patik ni debata ima patik parjolo dohot lapatanak. Patik parjolo audo jahoba debatam nina debatata dang jadi marakupau bahenonmu debatam. Dia do lapatani oddo ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasana adong. Atong rap magidogogo mahita to debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tapuji matu hata marhite ende nomor 432.
Kotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar. Parasi jala partalup ni roha jalan nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai se sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon niasi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Mucat pe akadolok jalahu mutal akarobean alai anggo parasini rohaku nasotupa mucat siako jala padan ni hadameoku nasotupa humordit nina jaopa si asihiho. Hasangapon ma di debatana dikicang. Amin. Undul mahamu, papuji matu hata marhite ende nomor 610 sada. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imanatar surat di pesalmen 34 mamukasian ayat 10 onom sahat rotu ayat 20 tolu. Tajaha memarsikat soreng. Saya manatap do mata ni Jahoba tuaka partigor. Jala pinggolna tu angguk nasida. Matua aloni akasi bayan najak dobo hini Jahoba. Asa disiapon siantano on barita nasidai. Mangangguhi doa kapartigor gabe ditangihon Jahoba do. Jala dipaluan nasida sian hagukutan nasida sudena. Donok do Jahoba di akana bojok maroha. Jala ditipahi do akana popus todi. Lanpe parniahapan di partigor alai
di palua Jahoba do ibana Ibana mangaramoti holi-holi na sudena, dang maponggol nanggosada. saya hamatehonon ni parjahat do hajahaton. Jala saya marutang do sogot akan nama kosom partigor. Ditobus Jahoba do hosa ni akan na posona, jaladang marutang sogot sude na maraposan tu ibana. Ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jala nau peopusa. Amin. Amin. Tapuji matu hata marite ende nomor 363. Tahati-dakon maha persewat-tai, songona hinati-dakon ni dongate saha persewat di sadok portibion, rapma hitamadok. Au persea, ibata Jakoba, ido ama parkukuna satu dosan, natulung palangit dotano. Au persea di Yesus Kristus, anak di bata Jakoba nasasari, imana tinubone si Maria, naga bekatnya seto di parbadia, adorasa bubuhan. Ido tu hatta, natu mau na bernit, ipangmulan di silatus, nama tetap pacal doi bana di hal pinar silang, natua tu baru turun. Guru di hari patuluhon, nama naik tu surga, laun siang di bata Jakoba, amanai parkukuna satu dosani. Disimai bana pai mau mulak sogoto tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate.
O posea di parbadia, jalan dong sada huria nabadia, huria hato panel Kristen akan nabadia, dohot dihasesan di dosa, dohot diatain namandok, mulak maholu do sogot daging dialak nang mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Undul mahamu, tapai hut ma puji-pujian sian paduan suara indahana rawalumbu.
Tabigay matikting di huryata di bagasan mingguan. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 25 Agustus 2024. Guarni Minggu sadarion, ima Minggu pasapuluh toluhon dung Trinitatis doh topik togu di bagasat Tuhani. Apa duahon pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Sesuai dohok program kerja HKBP Kebayoran Baru tahun 2024, dibuka doa pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025, Boima mendaftar tu sekretariat Manang Tuganup Situa Sektor B. Syarat-syarat pendaftaran Boima Tajaha di Warta Cetak. Jala di hari Sabtu tanggal 31 Agustus 2024 pukul 10 WIB di Patupa pertemuan calon Parguru Malua Rap Dohok Natoras Maringanat di Serbaguna B. Tolu Pasak Peliat Tujolo. Sadarion Minggu tanggal 25 Agustus 2024 Duk Sipul Jamita Pasak Peliat Tujolo Dohita Laho Tu Kaporluon hari ulang tahun Napi 70 Toluhon Dohok Pesta Gotilon. Tagas Sojamita Mardala Do Tolu Kantong Ima Sada A Sada B Dohok 2. Opat Pangibation Nihuria. Sadarion Minggu tanggal 25 Agustus 2024 di Parminggo Basa Batak pukul walwib Rodo paduan suara Inahanna HKBP Rawalubu Laho Mangebati Huriata HKBP Kebayoran Baru Jala Patu Begeho Puji-pujian Mardo Mutusi Parjamita Minggu Parminggon Basa Batak Ima Padita Friska Junita Boris Majutak Padita HKBP Rawalubu. 5. Pertanyaan sektor. Hari Selasa tanggal 27 Agustus 2024 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do pertanyaan sektor Satahi nani hasuhuton ni rumah tuan rumah keluarga calon situa Inansius Panggabean Natasa Bormanurung Maringanan di Serbaguna A nani uluhon ni Padita Luhut Sibolon. Hari Rabu tanggal 20 Agustus 2024 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do pertanyaan sektor Sion nani hasuhuton ni keluarga Marlion Limbong Eva Agustina Boru Aritonang dohot keluarga Jerry Limbong Boru Panjaitan Maringanan di Serbaguna A nani uluhon ni Padita Ferdinand Huta Barat. Hari Sabtu tanggal 31 Agustus 2024 pukul 10.02 WIB di Patupa Huriata do pertanyaan sektor Marsada nani hasuhuton ni keluarga Charles Panjaitan Boru Sinaga dohot keluarga Julkifli Pasaribu Boru Beteruan Maringanan di Serbaguna A nani uluhon ni Padita Luhut Sibolon. Seksi perempuan. Nah di hari Selasa tanggal 20 Agustus 2024 nasalpu Seksi Perempuan HKBP Kebayoran Baru Maddohoti Lomba Vokal Grup PGI Wilayah Selatan na Maringanan di GPIB Patukangan Sejahtera nah di dohotan ni 12 peserta. Jala Seksi Perempuan HKBP Kebayoran Baru Madapok juara sada. 2. Hari Kamis 1 hari Jumat tanggal 5 1 tanggal 6 September 2024 di Patupa HKBP Distrik Walu DKI do pembekalan tu BPH se HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Maringanan di Hotel Kinasi dan Conference nadi dohotan ni Ketua Sekretaris do Bendahara Seksi Perempuan HKBP Kebayoran Baru. Seksi Ama Punguan Ama HKBP Kebayoran Baru Patupahon perjalanan tu Bonaso Pasogit do tema pilgrim tu Batak Land Ima Nasian hari Kamis sahat tu Minggu sadarion tanggal 22 sahat tu tanggal 25 Agustus 2024. Nani uluhon ni Pendeta Liston Butar-Butar jala Minggu sadarion laho donasida mangibati tu HKBP Parapat jala Patu Begehon ede puji-pujian. Seksi Lansia hari Selasa tanggal 3 September 2024 pukul 10.30 sahat tu 12.30 WIB di Patupa Seksi Lansia HKBP Kebayoran Baru Seminar Lansia tetap bugar di masa tua Maringanan di Serbaguna A
Narasumber Dr. Ade Tobing, spesialis jantung Sian Perwatusi Pusat, dohot instruktur senam osteoporosis Yeni Maria. Narahubung Amang Situatogi Hutagalung, dohot Inang Onike Marpaung Boru Sitorus. Selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagasot, tusude ruas ni Huria na tubu manang marbagas di tanggal 25 sahat tu tanggal 31 Agustus. Saya tu hatta mana mamos masu. Molutong adong ruas ni Huriata na sotar surat dope guarna ditikting na ulang tahun ni di pabua matu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Nabar pudi akatikting na soni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha. Songonima saat nitikting di Huriata di bagasan minggu sadarion taingak bema manengak koni tujolo ni tuhatta oras. Tabege ma puji-pujian sian paduan suara sektor Marsada tungi diuduti dohot paduan suara Indahana Kebayoran Baru.
Tak puji matu hatta marite ende nomor 187 laus tapasat ma peleata pelean sada A, sada B, dohot 2.
ini debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamunamang dohotinang na hinaholongan di bagasan goare Tuhata Yesus Kristus. Tajahama hata ni debata di parminggota sadarion. Imasian Efesus bidu onom ayat 10 rodi ayat 20. Hujah kami madihita saluhutna laos tapayuti hutma di bagasan rohat taganup. Sijata ni halak Kristen. Dukon ni gabetogu marohamuna di bagasan Tuhani, dohot di bagasan hagogoon na natogui. Soluko kamu ma pahean sijata na siya debata, asa taralohamu uti-utian ni si bolisi. Ay dada marukil hita mangalo mudar dohot sibuk, akka harajao do, akka parhuaso, akka sigonggomi parhasiangan, haholomonon, akka toddi hajahaton na digijangi. Di baheni jalohamu mapahean si jata na siya debata, asa tarbahay kamu mangalo di ari na jahati, jalahot jong dung dipatuduk hamu sasude. Atong jong mahamu marhohoson hasitongan digoting muna, akan ang manulukon baju-baju pertahanan ima hati gorani. Marsipatu mapak muna laho makaringgason barita nauli pardamiani. Akup ni sudenai jalohamu malobu-lobu ha porsioni. Hai topak kamu do marhite siani sude subia api ni parjahati. Jako kamu manang tahuluk haluaon dohot podang ni todi imahata ni debata. Martangi yang mahamu mardongan sadok pangidoan dohot elek-elek di bagasan todi manang sadihari pe. Huhut dungo jala jugul totong tumangiakon saluhut akka nabadia. Nang au pe asa dibuha pamangaku madok si dohonokku. Laho pabotohon hahomion ni barita nauli, mardongan hiras ni roha. Aitu sido disuruh au natarateon, asa marhiras ni roha au disi. Maka tahosa songon natama, ido sahatna. Dihamu namang dotinang, adorang sosahat hita dihatorangan ni turpuk. Jumoloma hupatado kami dirinami tu hita saluhutna. Ruas ni huriah KBP Kebayoran Baru, kami songonai dok nama jahat titing naking amang situa, au par Dita Friska Junita borusi majutak. Dan nang pangitu borusi tumorang, na tuwe tinggal di Rawamangun, alai inong nama ipe dijolok ku nama majaga danak. Molo bapa nunga jomolo. Si matua ku boru, si tua boru butar-butar. Almarhum. Amang si matua nama tinggal di huta, di Porsea Lubalobu Silobu. Molo nama ngalap, Padita Ferianto Labok Martua Tabun. Nuaing mangula di HKBP Jati Sampurna, Distrik Sapulusia. Bekasi. Dua ma danak di basa-basa Tuhan dihami. Sakanga bawa kelas apa SD. Boru sepudan marumur 5 tahun manuaing TKB manuaing. Jadi rap dohot punguan inahanna sian HKBP Maranatha Rolum buhami. Ala disihami marhobas. Jala songon pendamping ni perempuan di HKBP Maranatha Rolumbu. Alaro punguan inahan na HKBP Kebayoran Baru naujui tu HKBP Maranatha Rolumbu. Alani songon kunjungan balasam mahami nuaing roto tonga-tonga ni parminggota sadarion. Jadi songon ima partina dan nami tu hita saluhut na horas ma di hita saluhut na.
Dihamun namang do tinang saluhut na ruas di huria ni debata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Totu sude do hita maka ngoluhon, maka lomohon, ngolu namar hasonangan. Dawa ka arsak, dawa ka parsahito, daw nang akamara, daw nang aka hamaolon. Naing masude tulus na pinarsita ni roha, na hinirim ni roha, daw makasahit, daw manang aka sude aka hamaolon. Dito nga to nga di nguluta, naing magadyang umur. Asaboy pa ide daw leling, aka hasonangani. Alay kenyataan na, dang tarpasidik kita hamaolon, dang tarpasidik kita akamara, akasahit, nabuy songgop ro, tu dirita, jala, dang adong udangan, namarlapatan, haroronai, topu, so pamotoan, so panagaman. Alay ikon auhonot tado marsika sorin aka arsak hamaoloni ro tutonga-tonga ningoluta, alay adong do nangaka las niroha, amin. Ima ngoluta saleleng di Portibion. Alay hujung masa hamaolon totu makirim dohita asa dilehot Tuhan hagogoon. Asa togu haporsyota di bagasa Tuhani. Asa dinajupang peak kaparukilon dapat hita jalan keluar nahobar tulomo ni rohani debata. Domutusima turpukon tongon di bagasan penjara. Apostel Paulus manggurito surat tuhuria na di Efesus. Tarhurung ibana totuala nama baritahon Kristus Yesus. Alani dipaingot huria Efesus. Dipaingot nang hita saluhutna. Disudia karagam ni nabuhay manosak pikirata rohata ngoluta aka persoalan ganup hita marsada-sada. Asa manotong ma togu diadopan ni debata. Marhite na togu hita diadopan ni debata. Togu mahapor siyota. Togu manang pikirata rohata laho mangadopi saluhut na. Dang boy ditaluhon aka hagaleoni. Adong piak kahagaleoni, adong piak kasahiti, alay dang mga bati rohata, laho mamuji, muji debata. Diturbukon parukilon perjuangan ni Huria Efesus, perjuangan ni Hita na mangolo di tonga-tonga ni Portibion, dada mangalo mudar doho sibuk. Dada mangalo dongan jol mahape. Alaya katodi hajahaton. Aka huaso na madang-adang di awang-awang. Molo di bibelta di pangukapon di dok ulok narobi manang naga. Di Johannes akatod di hajahaton ima aka iduk parhuaso ni Portibion na mga sahon gogo ni Portibi. Mga sahon sibolis, mga sahon na kautiutian, mga sahon aka roha-roha najat. Roha-roha najat. Alani siani boy idaot ta amang dohoti nang sorok ni hajahatoni hape maringanan di rohani jolma. Naboy do akau tiutian, naboy do akasibolisi, mga rajay roha doho pikirata, alani dipake mahita pamatang taon, laho, mangela-ela, laho gabe musu, didirita, nang didongan jolma. Ima naik kosia do patah, ima parporangata, peperangan rohani. Bukanlah peperangan, layaknya peperangan songon antar negara. Diaraha turbuko di situasi si songon ini nasotar pasiding saliling mangolu hita di hasianganon, saliling mangolu hita di Portibion, ikon togu di bagasan Tuhani ayat 10. Gabe togu marohamuna di bagasan Tuhani, doho di bagasan hagogoon na togui. Hagogoon na togui, hagogoon ni debata, huwaso ni debata, na subuhi taluhono niya kahagogoon manang dia pe, jala sibolis pe, tuduk do maradopon debata.
Daido dibaritahon adong sahalak na hasurupan. Nah songko patod di nahodar. Jepang madohot Tuhan Yesus. Anak ni jolma. Tuhani nina. Mabiar doa sida. Ipangido maasa bongot masuk tu aka pinahan. Tunduk do nang simbolisi aka huaso ni portibion mararopot di patah. Alani ikon togu dohita di bagasan Tuhani ala hagogoon na togui na sotar hutur manang aha na adong di portibion. Berarti molo adong dope aka hagaleo dihita, molo adong dope aka keragu-ragua dihita, dang togu dope hita di bagasa Tuhani. Aladang adong jupang dihita, hagogoon na togui. Alay hagogoon di portibi na boy tarhutur. Na adong partikian na manang masana. Jala adong aka syarat-syarat na. Dipaingot Apostol Paulus huri Efesus nang hita. Unang mahita terlibat. Unang mahita makanguluhon ngolu na mga luluy hagogoon ni portibi. Hagogoon ni simbolis na marsoba tu aka ganaganaan, marsoba tu aka datu pangaltuk, marsoba tu aka datu bolon, mangido aka tenungan, mangido panuturion, marhite huaso hagogoon ni portibi. Anong dope di tongat-tongat tadi jama sonari aka na makanguluh songoni, amang doho tinang saya dong dope na makanguluhon hagogoon ni simbolis. Saya di jalan hita jolma dope sipata jalan pintas yaka persoalata. Sedangkan anak muda saja untuk mencari jodohnya dia melihat-lihat ramalan zodiaknya. Ahado nama di bulanon. Apakah yang akan terjadi? Bagaimanakah percintaannya? Bagaimanakah juga tentang keuntungannya? Warna apakah yang membuat dia beruntung? Alayang go grup ni pemusikon na hutada keluarga Siregaron molodang botar nabirong do. Roha musali-sali tu roh lumbu. Tiki mangula hami jaka sampurna hutada hami do nasida nata penasida ala gudang di bolus huria laho melayani. Keluarga yang akon dipadita Eliezer Siregar. Inang Borugultom. Masih banyak kita ini masih percaya kepada hal-hal buatan pemikiran manusia. Mangido hagogoon, mangido pajagani daging. Bolobor hak yana komuna tu pangaratoan. Namar lapata marsikola, daw siya kita, daw siya nadwetuana. Ahado di pabor hatamu, si tio pon neido. Pajaga daging manang hata ni debata Bibel Alkitab mardongan tangia. Adong dobe naka na mga luli panglaris asa laris aka tiga-tigana aka usahana hatop mamora. Bahkan ketika kita menghadapi suatu hal yang kita lihat tidak mampu untuk menghadapinya. Bahkan laho mangalo nangakana makasogohon nasay mabain jut pikiran. Dalului do aka huaso na buhay manongoson sahit mara tu alota. Alani amang dohotinang dipaingot hita togu mahita di bagasa Tuhani. Saluhut na ituduk do di adopan ni debatah. Saluhut na ya kapamikiran ni jolma do. Saluhut na ya kapabahenan ni jolma do. Saluhut na ya kahabisuhan ni jolma do. Alayang go di debata hao todo saluhut nai. Dang margogo, dang marwaso, dang marsahala, mabain hita,
margogo madalani ari-ari ningulutna sahatu na marhasino hasonangan situtu. Napadua marhite turbuko namang dohotinang pakyamu masijata nasian di bata, pahean sijata nasian debata. Akadia may adong 5 di son marhohoson hasitongan ninna perjolo. Molo tapake hohos lumobi dia kakaum bapa. Tentu dada asa uli idaon. Alai asa hot do pakeani di pamatang ta. Molo dihatai berani perizo numiten ospon humon. Berikat pinggangkan yang mengikat humon segala kepemilikan. Tubuhmu, hatimu, imanmu, kasihmu, pikiranmu, amarahmu, pelayananmu, kegiatanmu, hartamu, keluargamu, pekerjaanmu. Nang akan mangula parkarejo, pegawai, karyawan, saluhut na adong dihita silihon-lehon di debata doi alani ikon marhahoson hasitongan ikon doga besitong ho Bartolomo ni rohani debata aletia hasitongan benar-benar sungguh-sungguh tidak palsu jujur truli songoni manang dohot dia kapar saurata songo padohani bangsot tate. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Patuduhon molo sadado hape huriai mangado piragam niak kahamaolon. Dok-dok peulaon boy do tulus jalahatop sidung. Neang peulaon ale molo sadado huriai maoldo laho patuluson. Diusi posituan namin naking naing marpesta gotilo ninna di bulan Oktober. Molo hami nunga tanggal 10 Agustusi. Ikon na di bagasan hasadaodo. Maragam pe aka pemikiran, maragam pe aka nang pabahenan na buhay si bahenota. Si leleota di tonga-tonga ni huriai. Alay molo say mangadu tu hasadaon. Na maolipe, boy do gabe tulus, jalahatop sidung, sikop, naso pamikirata molotung peadong target boy do gabelo bisian target alani aha do nagabe hohos di huriai asa marhasitongan ima holong ni rohani debata ido nasitong dang boy pangasahonoton pikiran laho makasitokon hasitongan si patah dinalaho mangadu aka hasadaon. Molo mangasahon nasitongan ni pikiran dang adong hitaon nasitong di adopan ni debata. Alay ala asi dohot holong ni rohana di pitori dohita. Gabe sitong mahita di adopan na perjabar di hangoluan nasorasuda. Alani amang dohotinang marpahean marhohoson hasitongan. Dia kapar sawaran laho mangadu hasadaon. Ikon dirahut holong ni rohani debata. Molo lidi 10 boy dope diikat tali-tali na tipisate. Alay molo nunga 50 totu tali-tali na tipison dang tuk belaho mangikat ikon tabbanama. Songoni madohot di tonga-tonga ni parsaurata. Molo lam tabba doak kabilangan, lam tabba doak kaulaon, ikon lam godang ma. Holong ni rohai. Jangan ada dusta di antara sesama tubuh Kristus. Jujur, tidak palsu. Holong ipe sungguh-sungguh. Unang holong palsu. Atau kata anak muda, pemberi harapan palsu. Manoluko baju pertahanan berbaju jirahkan kehadilan dalam bahasa Indonesia. Memakai baju tentu hita asa berlindung sian nakamo matani ahri. Menutupi segala sesuatu asa sopan. Udang ngalian si pata majagahong pamatang ta. Tentu siap pakaian ido, siap baju ido, siap jubai patuduhon hadiriota. Patuduhon
jati dirita so kami jubah marbirong nuaing marhobas padita molo situa nabotar narara dasina. Menunjukkan apakah bidang yang kita lakukan, pekerjaan yang kita lakukan. Nuaing ahado nagabe baju dihita, baju pertahanan, manang hati Indonesia keadilan, di kau sune. Keadilan, apa yang dituntut Allah. Keadilan yang dianugerahkan Allah. Ido pahyata, songon siut Kristus. Oleh karena itu dalam kehidupan ini kita harus berusaha untuk selalu berbuat adil. Karena persoalan banyak atau pada umumnya terjadi adalah karena kita tidak berbuat adil. Bakasi pata maradopo Tuhani pehita olo do madok dang adil de bata. Gabeta burai debata na mga leho partikia dihita asa mangula. Hape sa sitong nahita do na salah maparhaseyang partikiani. Hita do na salah maparhaseyang partikiani. Alani gabe tadok ma debatado naso adil. Cobalah untuk berbuat adil dalam hidup. Cobalah untuk adil juga menilai seseorang dalam kehidupan kita. Unakolan hita na cantik tadok, dongape ikot tadok cantik. Idotong. Unakola dirita na yang dipuji, dongape rikot dipuji. Unakola dirita ikot dihaholongi, dongape rikot di haholongi. Karena pada dasarnya kebutuhan kita adalah dikasihi, diperhatikan, disayangi. Ai rikot do dia kana tua ai rikot, urikot sipata. Ala bui dua pakor honi hatua ona teh gawe murah-murah sensitif. Angi paruhau nakagelek kubiau dinna. Hape nga saya marulak loning margati-gati akapoparan na martelepon, video call. So yay telepon si Aaw. Ay baru rupiaw makatay dohot oma nin na matongkan berbeday man na maramaranggi ala so yay na yung may telepon ko. Baru rupiaw makatay. Hape na tong doala ni pakorhon ni usia. Bahkan si pata martangi yang peolo lupa. Ulu sampai 10 hari martangi yang laho mangan. Dan diingot naung marta ngiang. Ima natong gabe mabahay naka persoalan. Nabatuluhon namang dohotinang marsipatu haring gason. Marsipatu totu sipatu mabahen lakata gabe ukatop jala dang adong biar diroha. Ala nung nga adong na gabe pelindung. Ahape na ikod de giota manang nahona sugay, manang gilok-giloki, manang nakotor pei, torus do dalanota ala nung nga adong pelindung ni si majojaktai masipatu. Udah ada sepatu yang safety untuk melindungi kaki kita. Songoni manang namar porang. Hata haringgason di hata Indonesia didok kerelaan. Dalam bahasa Ibraninya hetomeisia. Siap. Dalam segala waktu siap. Itu berarti ada kerelaan di dalam dirinya. Di hata Batak dipakai haringgason. Ringgas halak na ringgas ido na say jupangan di si hirimon. Amin. Aido do manang ise na mangula ido na mangan. Naso mangula unang mangan. Hamu si gurbakulu marsiajar mahamu tu
porngis. Nalabat mau lo lapo na sihirimon na alay imana ringgas imana jupangan aka sihirimon na. Seorang yang rajin itu menyadari apa yang harus dia lakukan untuk kebaikan dirinya dan juga kebaikannya pada masa mendatang, bukan hanya di masa kini. Di Ibrani Heber 10 ada ayat onom. Halak naringgas odo nanunut tekun mangalului di bagasan hibul ni roha. Bolo dihatain di Latin di liger menghargai setinggi-tingginya, menyenangi. Alani boy dapat hita halak naringgas dang maretong-etong di tiki, dang maretong-etong di sibahenon, dang maretong-etong di gogo, dang maretong-etong ibana dia kasalut na sadok tulus ibana mangulahon. Jadi taruji do hamuan non Oktober pesta gutilo na te. Maretong-etong do hamu sapar 10, awulalahur nga mangorowi na maiya te. Ay pasu-pasu ni debata, lobi do sian natapikiri. Ay nunga ka na pensiun, nin na matongkan, ay di huria maratataro, lumbu pe nunga gumoda nga ka na pensiun. Olo nung no pensiun, molo opak geleng nga opak be matamual niku, tongkan. Nasada mga lo persideban, nasada na malahoman ngalehon naka persibobon, nasada mga leon lau persitupak, nasada mga lehon laho tu dapur. Jadi nga opak be puro-puro, taban na siya negaray gabi 5 nikut tongkan. Ay ima dah tutu inna matong. Ati kiso pensiun do pe hamu sada do. Laho tu 5 halak nuaing dung pensiun tu sahalak siya 5. Dang maretong-etong dia kasih bahenon, dang maretong-etong dia kagogo. Sadok tulus roha laho mangulahon ido naringgas. Alani di hati Indonesia dipakai hata kerelaan. Laho marhua mabaritahon barita nauli. O pedang si suku-sukunon ulau nise do na barita nauli. Ulau kudo ulau muna do ulau nise do. Ulau ni ganup na porsia di Kristus Yesus. Semua terbeban dalam hal memberitakan firman Tuhan. Berita kabar sukacita, evangelion, kabar keselamatan. Bukan kabar yang membuat susah pikiran orang lain atau terperangkap kepada jerat bahaya, tetapi menyelamatkan, menghidupkan, memberikan kekuatan. Bukan melemahkan atau membunuh karakter seseorang. Alani molodong TikTok muna kaina ngamang hatani debata mabaen bah. Unang pola disiaka persoalan di keluarga ta di keluarga ni jolma. Dapat tuduhon holan asa laho dapotan cuan. Nah. Manang runa yang istilah di sorotan do teh. Lamu gudang mahita mabay status hata ni debata jala unang holan status doho do nang makanguluhon. Lao naking hami markaca do di jebu. Sahat di bus markaca do hami adong be do kaca nami. Adong be yakin do hamu yakin. Bahkan si pata adong tong kaca ni lipstick na, adong kaca ni badak na. Marbus maahamin naking hubereng ma, adong macam kaca. Adong kaca spion di bagasan lah mamereng hamin na bagasan. Adong kaca spion luar kiri kanan. Fungsinya masing-masing punya fungsi. Kaca kanan melihat situasi luar kanan, kaca kiri melihat situasi luar kiri.
Moloi tadok hata ni debata ima nagabe sormina di hita. Dada hola mamereng halak di luar songon spioni. Dabodo jamita anak king pas nina. Tui sedo pas. Tu sia do unang. Inetong kan. Pasian hona maibana. Kacai pe adong do kacata mamereng nahurang di dirita. Una kola di jolma pas, diririta peikon pas. Ido hita tongkan. Pas tu sinsia hona di bana sadok hona mak. Jadi diri nadang hona. HP hita on na bui do tartuk-tuk, na bui do tong mangulahon naka hasalaan. Namangi hulob-lobu hapor siaon. Perisai iman dalam bahasa Indonesia, tureos tespistesen, memampukan. Perisai ini memampukan, membuat menjadi sanggup. Dunamai, memadamkan, sanggup memadamkan semua panah api dari si jahat. Orang yang berperang pada umumnya ini dipegang di sebelah tangan kiri. AHP nang dohot api panah api odo melindungi hita. Besarnya juga berbeda-beda. Songonima nang hita namar porang di partodion. Hapor siao do nagabe perisai. Hapor siao do nagabe lobu-lobu di hita. Laho mangalo nasa hagogoon ni portibi. Mulut abereng sinetron kan, hasomalan ya kay bibu mamereng sinetron. Natape sinetron ni ugamo na asingi, hola tiki martangi yang ibanahu adong sitiopon na. Aong ma akan namarsogo ni roha manongos akatongosan hagogoon ni tongosan gabe mutul do. Dang boy songgop tu bagasi. Ala topet martangiang. Ala topet marhapor siaon ibana tu debatana. Songoni mamang dohotinang. Moloi tahilala. Daong si diberengon. Ay dangadong sahit tu ninna. Alay sesongono ninna. Gabi akan asing tapi kiri. Hapor syotai mana pamalupon? Hita. Ikon hapor syonido. Nagabi lobu-lobu di hita. Lahu mangalo nasa akka hagogoon portibi. Naparbudi ima tahuluk haluao doho bodang ni todi. Perike palai. Topi baja, helm, melindungi serangan yang bisa datang dari atas kepala. Songoni doho podang di sabola siamu do podangon naking ha. Perisai sabola habirang, podang sabola siamun. Jala odo naboy mangalo nasa naboy adong. Roh serangan, siak kanan, siak kiri, siak julus, siap budi. Songoni madohot hatani debata amang dohot tidang. Hatani debata do nagabe senjata. Mangalo nasa sian ragam ni mata penjuru angin. Nalao mabaen maratu hita. Hatani debatado na manaluhon saluhunay. Songoni nang dohot na di bagasa pikirata. Sipata pikiran nido na mabain musuh di tonga-tonga ni dirita. Unang pangasahon gogo, unang pangasahon pikiran, unang pangasahon parbinoto hatta alay pangasahon mahata ni debata. Molo tabunu sa halak nasay mangalo marhiti akahagogoon ni portibi. Boy do gabe selesai persoalan? Tidak. Karena iblis selalu menyerang kita. Ido anggo tuanna.
Nasay mau taot do sibolis laho mangela elahita. Nang taraw hita sibolisi marhite pikiran parbinotowatta. Alay marhite hatani debatado. Alani ikon di bagasan la siroha do hita majakon hatani debata. Jala gabe sormina ni di hita. Na parpudi siya turpuko namang do tinang molodung do tapake pahean si jata na siya debata. Ikon tajamotod do hasadao ni pamatang ni Kristus marhite na manotong sayrap hudul martangiyang. Rap hudul martangiyang. Bersama-sama berdoa, bukan bersama-sama berdosa, tetapi bersama-sama berdoa. Allah tangiyang do hagogoota. Tangiyang do dalatala ho mangalu-alu tu debata mangi do hagogoon. Hagogoon na sotar hutur ni manang ahape na adong di portibior. Tangi ako kamuma nang hami songon parhobas ni debata. Asa dibuha pamangan nami madok si dohono ni mahata ni debata. Na tapi godang akan nama bahen hita songon atarate akka paru kilon parsahito doho saluhut na kabobata alai molo marrap marsitangyangan do hita gabe marhagogo do hita mamuji patudon holong ni roha denggan alai lobi dumenggan huasona molo rap martangiang hita karena di mana 1, 2, 3 orang berkumpul dalam namaku di situ aku ada di si adong debata di tonga-tonga di hita atong margogo mahita lam tutuguna mahita do ibana marpahaya sijata nasya debata mahita jalarap marsitangiangan bada pada udau alaito dita marsigongkoman di bagasan tangiang amin martangiang mahita. Moliati mal itu hadebata di asidot holong ni roham na mga ramo tihami na malolas ni roha jala pataru kami tutong-atonga ni parmigon nami di bagas joromon HKBP Kebayora Baru dinaro hami sian HKBP Maranata Ro Lumbu punguan inahanna lau madulo punguan inahanna HKBP Kebayora Baru moliati matuhan taruli hami di hatugon nami di bagasako na marpahaya sijata na siyako gabi boy hami rap hudul marsitangiangan marhite parmingguon di bagasa sadarion di obason alani say pasu-pasu matuha saluhut na kainanami saluhut na kainahanna na galedo pe laho madohoti akapunguan inahanna nadong di tonga-tonga ni huriamon asa ho matuhan na mangarahon to di nasida marhite hatami asa gabe margogo nasida songon ama songon ina di tonga-tonga ni keluarga na di ngoluna. Hubak kami ditangyang nami akaruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton. Nyonya si Samora si Majuta boru si Litonga, Roli si Barani, Jasmine boru si Rait, Nyonya Regina si Hobing boru si Topul, Daniel Storus, Wilfred Hutagalung, David Sinaga, Nyonya si Morakir boru siahan, Inang si Tua boru Panggabe, Nyonya Panggabean boru siahan, Nyonya Ance Tambunan boru siagian, Mutiara Marbon boru Sinaga, amang Fred Hutagalung, Nyonya Situmorang Borgultom, amang Immanuel Tabbatua Siagian, Johan Hutagalung, Nyonya Siabor Marpaung, Gerat Gultom, Nyonya Lubatobing Boru Hutagalung, amang Evangelis Leden Hasibuan, amang Riado Simajutak, Nyonya Debi Tabunan Boru Siregar, amang Anwar Lubis, Indra Lumbantobing, TB Sitompul, amang Situa Paingan Siaan, Nyonya Esti Simajutak Boru Sihotang, Rita Ruth Borusia Nipar, Nyonya Marta Marmata Borusi Tongkir, amang Doktor Mahir Siagian. Natongon di rumah sakit manang di bagas nasida benasida. Saya pasu-pasu aka ubat na pinangan. Saya pasu-pasu nang sudia ka tindakan ni aka medis aka naposomi. Nagawe parhitiamu laho pasahaton hama malum ni sahiti.
Jumolo patogo haporsyaon na Tuhan, asa marhite haporsyaon na togui, margogo na sida mangalo na sa hagalion na adong di pamatang ni nasida, jalabuy rap hami muse, laho mamuji pasangapon guarmu na badye ditong atongan ni Bagas Jorom. Nang di punguan ama narap dohot ama nami amang padita butar-butar, say totoho Tuhan na patiuro sudia kalak-kalakan ni nasida, asa sahat nasida nang diluat namion di bagasan lasiro hadohot hahipason dawa kamara daging dohot todi suang-songoni nang diakka huriam na di bagasan lasnirohan na marulang tahun kelahiran dohot pernikahan asa totong mahatami jala totong mahagogo ommu na gabe si pangasaon nasida itong-atongan ni rumah tanggana ditong-atongan ni ngoluna nang diakka parkarejuan na suang songoni nang disakat ni huriaon na laho marpesta gotilon di bulan Oktober asi maroham Tuhan patulus masalut nay pargogoy parbisuki salut na kanaposom padita nang dohot akka parhalado laho patulus son ulo ni diaka ruas ni huriam di bagasan las ni roha laho pasahat ton nagabe bohal itong atongan ni Bagas Joromon posdorohan nami pasu-pasu mudo salut na ruas ni huriam akan nanula ni tangan majadi saluhut na jala sudia kapoparan akayanakon dia kaparsikolan na dia kaparkarejuan na sai tulus jala boy sikop di bagasan biar midaho nang dia ka keluarga na si hol adong akadak danak ditong-atongan ni keluarga na asima roham Tuhan sai sakak muma na saud ditong-atongan ni keluargai jala patulus marohan nasida asa hobar tulo meni roham sa guru di homa Tuhan naik masa ditong-atongan ni keluargai alai manotong nasida hot di parsaripionna na so jadi sirang yang koso sinirang ni hamatean tangi homa tangyang nami di bagasan goar anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho amin. Taparade main deta jala tapasahat ma peliata. Moro horo hui udon, name
tatangya koma peliata tu Tuhan debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salhus lelehon na denggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Hu pasat hami masian nan lehomi tu hami pelian nami tu ho. Sai jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hu parhasyak kami pelianon. Patibul honarajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selon lehomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magawarmo, say Roma harajaomu, say saut malomon ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leo matuhami sadarion hangoluan siap mari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togi hotu pangunjunan palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jala-jalo hamu ma pasu-pasu sia namata debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasar homma damena tuto di munabe.